Tag nrho, twb puv, twb puv, tag nrho kuv dim nplej tshiab. Ces puag ta twb ua ib qho kua qe ces twb yuav dab laug haus lawm. Ces ua cov zaub tsuag, txiav rau koj txiv, ok. Ces nqa cov zaub ntsuab no tuaj ua zaub tsuag dab laug noj. Koj puas noj ib tug ntxiv dab laug? Noj ib tug ntxiv. Kuv mam mus npau ntxiv hauv tshuav ntau. Tshuav ntau. Muaj ib tug kheej kheej. Kuv mam mus rau los ntxiv. Dab laug noj zaub tsuag. Dab laug los laus lawm na, dab laug tau hlub dab laug. Tus thiaj ntsuag zaub dab laug, tus thiaj ntsuag zaub. Maj mam noj, maj mam noj. Tsim rau ib tug tub nyob tim Thaib teb, tsim rau koj niam koj txiv, koj niam yug ib tug ntxhais nyob nram, koj niam tais Kub yug ib tug ntxhais nyob puag nram Ab Zis. Ib tug ntxhais mus ua neeb puag nram Ab Zis, yuav neeb xwb. Tsis paub. Koj tseem tsis paub thiab. Tsis paub, kuv tsis paub. Niam tais Kub, paub mas niam tais Kub, niam tais Kub tus ntxhais. Nws tus ntxhais nws tsuas niam tais Kub. Hais tias saib paub phem, saib paub, tsis saib paub thiab ne. Dab laug koj tsis phem koj zoo kawg mas. Koj zoo kawg os. Xeem Phau, ib tug vauv pem. Koj yeej muaj me tub me nyuam muaj xeeb leej xeeb ntxwv coob coob kawg dab laug. Muaj ib tug muam nyob nram ib saum no. Muaj ib tug ntxhais sab ntsuj nyob nrad. Dab laug koj puas haus ib qho kua? Kuv pub kua koj haus. Ces nws so ib teg tso. Thaum tshaib tshaib plab noj tag ces mov npaum mov sab sab li dab laug. Sab sab noj mov tag ces mov vom vom sab sab. Hnub no ces wb tuaj tuaj saib dab laug no, txhob rau hu kuv na, kuv tsis xov tooj, xov tooj rau Kub xwb. Lub npe hu Kub no hauv los? Kub hauv ho. Ib txwm yeej hu Kub. Ces tej lawv xej hu Kub no koj tsis ntaus Kub. Hnub no ces wb tuaj ua ib co mov kuv dim dab laug twb noj ntau kawg na. Nws noj tag ib taig kua qe thiab noj tag ib taig kua, kua ntxhais mov nplej tshiab ces tshuav tais mov nplej tshiab kuv dim no ces tseem yuam nws noj kom tag na ces nws twb noj ntau, noj tau zoo siab kawg thiab. Ces wb tuaj pub mov ces nws noj ntau kawg, noj rau wb zoo siab tsim nyog wb tuaj kawg. Vam Yaj na, Vam Yaj tim no los dab laug. Vam Yaj, Vam Yaj yog tsi? Vam Yaj Muas. Xov xwm los? Lub kha nrhau ne. Tej yog ntawm dab laug xab qaum no dab laug hais. Ces yog yuav noj kom tag cov zaub no, twb noj tag ntau kawg thiab. Nyob pem ko, zoo siab ntau, zoo siab ntau koj ua kua dis kuv noj. Kuv khaub tsaug noj kom nyob nrau nyob ib tsam tag kis. Ua tsaug, hnav yoo hnub ib hnub haus deb, hnav haus deb. Koj twb pom los? Muab cov pem laus tsev tso rau pem dab laug qhov chaw pw. Hmab thiab vauv nkawd nyuam qhuav tuaj txog, ua tau qhov kua dis kuv noj, ua koj tsaug. Tsis pom tau no na. Koj tsis pom ob lub, ces dab laug zaum ib lub. Tej dab laug tsis zaum, zaum yeej hnov lub lawm. Nyob zoo tais kub. Ua yog wb pom, wb tuaj puag pem Saint Paul tuaj, wb tuaj rov qab wb tuaj saib koj txiv xwb. Tsis nyob tom no koj txiv. Sab poob sab qab txag sab pem as. Wb tuaj saib koj txiv na, nag hmo pom tais tswb thaij laij tias koj txiv tsis noj mov li plaub hnub no li no es kuv tias o, nyuaj siab dhau ces kaw taj laj tuaj saib koj txiv no ces tuaj saib koj txiv tuaj ua kua qe yuam koj txiv haus tas ib lub kua qe fwj txob. Ces muab koj cov mov kua dis ua rau koj txiv kuj noj thiab ces tseem hau zaub tsuag koj txiv kuj noj no thiab. Ces poob sab pem xwb me vauv. Yog mas ib leeg nyob ib qho deb deb ces yeej tsis khoom tuaj li ces. Tsis khoom tuaj li ces no thiaj li tias yog koj txiv laus ces tsis tau tuaj koj txiv ntev ces hnub no kaw kiag taj laj tuaj saib koj txiv no ces tuaj yuam koj txiv noj mov no ces thiaj li tuaj. Hais niam muab lub foos tais kub lub foos ko kuv. Tos rov tais kub tos kuv muab tso speaker tso. Yog mas nws tsis, wb ua taj laj pem flea market os. Puas tas koj twb pom ne yog? Tsis pom ob lub control na. Tsis pom ob lub control thiab ib lub loj lub me. Lub no wb nyob ib pliag tav su ces wb rov qab xwb, tag kis wb muaj hauj lwm, hnub no wb kaw taj laj ces tag kis wb yuav rov qab mus tsev, lawv yuav wb ib lub niag tsev no ces wb rov qab mus kaw tsev rau Hmoob. Yog wb muag wb ib lub xwb. Ua ntawd mas twb tuaj yuam yuam nws ces nws twb noj tau tsim nyog wb tuaj zoo siab tuaj thiab os. Nws noj kawg, nws noj noj kawg li os, nws noj. Tab sis mas yog tias ib tug neeg twg yuam ces nws yeej noj kawg. Ua kom sov so qab qab ces nws noj thiab mas nws noj noj kawg, nws noj tas ib tag ib tag. Nws noj kawg. Nws noj muab yuam yuam ces nws noj. Nws twb noj tag ntau kawg. Txiv, txhob muab ua li koj nyiam ua ntawm siv li koj xwb ces koj yuav haus xis ntau na. Kuv twb tias ua tuab tuab thiaj li tsis. Ua tuab tuab tsam koj pluag. Tsis pluag li txiv. Nws kuj khuv xim ha. Niam koj paub tias kuv muab peb daim, dab laug tias kuv muab ob daim xwb. Tsis ua cas, koj tsis mus hauj lwm, ib chim kuv mam sau kuv tus foos rau koj, muab tsis mam sib hu. Tuab tuab tshav tshav. Ok, bye. Tsis pluag li txiv, kuv tseem muaj txoj sia mas tsis pluag li os, kuv tseem muaj txoj sia kuv tseem mus khwv tau tsis pluag li os. Tshav. Neb nyob tib pliag no kuv khiav mus. Koj txhob nyuaj siab, ib chim wb tshaib plab wb mam nrhiav wb. Koj txhob xav txog wb, wb tshaib plab wb mam nrhiav wb. Koj niam npau ub npau no kuv noj, koj lawm. Tsheej hnub tsis muaj neeg muab dej kuv haus. Dab laug es nim no tsheej hnub tsis muaj, saib Vam Yaj Lis los dab laug? Vam Yaj Lis los mas, nws saib Vam Yaj Lis mas 15 xuab moos dhau los no na. Tsis muaj neeg muab ib qho dej kuv haus. Nws los txog ces nws mam los muab. Nws paub mas, nws paub kawg. No lam noj me ntsis rau qhov tias neb tuaj, yog tsis muaj neb, tsheej hnub tsis muaj neeg. Niam muab tais mov no yuam rau no, qhov mov kuv di yuam rau, kom dab laug noj. Dab laug koj noj. Ntxhais dab tsi ntxhais? Tsheej hnub tsis muaj neeg tham, tsheej hmo tsis muaj neeg tham. Neb tuaj tham, nyob ib pliag no neb twb mus thiab. Txawv khij miaum los? Twb mus tsis tau kev. Peb tsis, me na, peb tsis yuav lawv cov kids twb yog tsis muaj cov baby os, peb noj cov peb cov ntawd xwb, peb share cov ntawd xwb. Tab sis mas, ua ces cov mov muaj cov 13 dua los ces koj yuav tsawg tais na? Tsis ntau luaj twg os me ntxhais, heev kawg 50 tais xwb, ntawd na 50 xwb. Peb tsis muaj cov baby coob tuaj, heev kawg 50 xwb. Muaj li cas yuav li ntawd. Li ntawd xwb, yuav li 50 xwb ntxhais. Tham nrog koj txiv, no tham nrog koj txiv los yeej yog kuv, tham nrog kuv los yeej yog koj txiv os. Saib koj txiv think about li cas tso. Ok. Ok, bye. Bye. Nim tej zaum twb txias txias os, dab laug noj sov sov xwb os, dab laug tsis noj txias txias os. Dab laug koj noj ib qho mov kua dis kom wb zoo siab. Koj noj ob peb diav, dab laug koj noj tag wb thiaj xav nyob nrog koj. Noj kom zoo, koj tsis noj ces wb tsis zoo siab. Koj noj mas thiaj tsim nyog wb tuaj os. Koj noj ces lwm zaus wb tias wb mus ces dab laug noj ntau ntau no mas wb thiaj xav tuaj os. Yog koj tsis noj ces wb tias mus los dab laug tsis kam noj mov ces tsis tas nkim sij hawm no wb tsis xav tuaj. Noj ntau ntau li ko ntag, noj tag me koj muaj zog tiag. Noj tag ces pliag vauv coj koj mus da dej. Wb muab koj da dej huv huv tas wb mam pais. Ob, dab laug mas noj mov zoo siab dhau lawm, koj noj li ko mas kuv zoo siab dhau lawm. Noj mov no tais tswb tias koj tsis noj mov li na. Nyuaj siab thiaj tuaj, tuaj txog yog koj tsis noj mov thiab ces nyuaj siab. Kuv hais no, coob thiab ntsa lub no kuv tuaj hnav lub hnub, nom nkawd nom tib nyab nom, ntsaws tib nyab, ntsaws tib ntsaws nkawd, lam xyoob thiab npawm niam. Tuaj sib nrog kuv tham tau ob hnub. Lawv laus ces dab dab ntxub, neeg neeg ntxub mas. Tsis muaj neeg ntxub, cia dab ntxub dab thiaj tsis yuav koj. Neeg neeg tsis ntxub tab sis cia dab ntxub koj kav liam. Peb twb tsis nyiam dab, neeg tsis ntxub koj. Tag kis no phais phais kuv cov poog, tseem tshuav lub no. Nws pheej tawm ib ce poog los puas dab laug? Dab laug, koj puas noj tshuaj loog thiaj tsis mob koj txiv tes os? Koj twb noj tshuaj loog puas yog? Tsis muaj tshuaj loog, tsuas li. Tsis nco qab yuav ib qho pas las pub koj ne yom? Koj twb tsis yuav pas las tuaj, koj tsis yuav tham tsaws tuaj. Pas las no koj tsis, pas las, dab laug, pas las ua tsoo mos mos ne. Thaum twg noj ua tsoo mos mos ne. Pas las lub tshuaj ntawd ntxhib tag kis mas tab sis thaum twg noj ces kom cov tub cov nyab muab tsoo mos mos rau noj mos. Tham caws li dab laug hais. Nws tseem muaj hniav, koj pom nws cov hniav nws twb muaj hniav ntawd ne. Noj tau pas las kawg. Tham caws, tham caws koj nej tham caws los? Nws twb tsis yuav. Kuv mam li ib pliag kuv yuav mus tsev kuv mus yuav thaj caw kuv mam lem rov qab nqa rau koj. Mam mus yuav xa rau koj. Mam yuav thaj caw thiab pas las rau koj noj kom koj txhob mob mob tes. Hais nws muab nws pw mas nws sab sab os. Nws twb noj mov tej tso plab os. Noj tag ob lub kua qe hwj txob thiab, noj tag ib tais kua ntxhais thiab, noj ib qho mov kua dis twb yug luag tas no thiab, tshuav me me xwb. Ces muaj ib lub phiv laus tshooj pem ntxiv, pem yog ob lub. Muab txhais ceg maj mam nqa rau saud. Laus heev na. Kuv niam tus nus na, no yog kuv niam tus nus. Nyob teb chaws Amelikas no ces muaj tub muaj nyab tu zoo ces yeej pw chaw zoo xwb na. Koj puas vau pam dab laug? Tsis vau. Tso Vam Yaj twb rau dab laug mloog. Tsis tso, tso koj mus. Vam Yaj tsis hais lus, mas muab tso. Tod. Ok, ces li no xwb na, kuv thaij kuv tus dab laug li no rau nej xwb. Dab laug pw tsaug zog ces tej ko taw mas mob mob heev na, kuv tus dab laug laus laus ces twb 97 xyoo nkaus na. Tej me ko taw ces tej me tes los mob mob thiab, laus laus lawm mob mob tes. Mob mob tej me tes ces caws tag li mas ntxim siab phem phem thiab nyob tas. Siab zoo zoo thiaj nyob laus nkoos hos. Cov kuv ib phaum lawm tas. Lawv twb tias leej twg, cov yawm yij, thaum nej ua neeb, nej ua neeb khi tes nej twb tias kom nyob plaub hau laus nkoos plaub dawb paug no ne. Hauv caug cuag cag dos. Ob tsis no hauv caug cuag cag dos yam no. Plaub hau dawb cuag. Lawm tas huv. Koj muaj hmoo, koj muaj hmoo koj thiaj nyob laus laus. Tsis yog. Es yog nej tsis xav nyob laus ces nej ho ua neeb kho ntxiv ntaub ntxiv ntawv kom plaub hau nyob plaub hau dawb paug cuag cag dos, hauv caug cuag dab tsi no ne. Nej twb ua neeb ntawd ne ces thiaj tsis muaj mob thiaj nyob laus laus. Ho niam pab zij tso. Ne ces yog muaj hmoo thiaj nyob laus laus li no ntag hos. Nyob laus no ces yog tau koob hmoov no thiaj nyob laus no. Tab sis mas hlub koj dhau lawm, koj tej me tes tej taw mob mob hlub koj kawg. Tab sis zoo siab hnub no koj noj mov tsau plab lawm. Vam Yaj tsis tawm los? Vam Yaj tsis tawm os, mam li tso tam sim no. Mam tso tam sim no.